بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah, kiyaduwaa natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagsadaka sa hambuuk ini, magbarakat in alta' niya, iban ganapan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in alta' niya. Amu ini hambuuk ini, biya' microphone sin amu ini airport, apabila i-on, makatingug. Ya, alhamdulillah. Pasal imining niya in tau ini nagsadaka kātu'niyu, na imaatud kātu'niyu. Imaatud kātu'niyu. Alhamdulillah. Mataud pa magtawag, kabi aku nagtawag kāku' dayn sa Riyadh. Riyadh. Alhamdulillah, way da isab problema namu', steady da isab in live namu', na laung niya kami di ustadz. Na steady namu' iyaatud in live niyu. Bali, alhamdulillah, kabarakat sin manga jamaa sa Api-Api, na pakadihil kitaniyu, bukun hadja aku, pakadihil kitaniyu katan-katan sa sadaka, sa katilingkal sin dunya. In panagnaan sin ini, na di ha lawm sin masjid natu', ha Masjid Api-Api. Alhamdulillah, kananaman sin kada isa kātu'niyu in mataud in barakat irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Pasal in amu ini ulung sin Allah mari kātu'niyu. Mari pa babaw sin dunya, na duwa kasulag. Na kana in duun sa bismillah yan, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Imining sin Ar-Rahman, ulung sin Allah, di ha babaw sin dunya, way pagpi'. Wayruun pagpi' niya, si magsambahayang, si di' magsambahayang, si bulaug, si palahubug, si mabuntul, si bingkug, in katan-katan karihilan rahmat ulung sin Allah. Amuna laung niya Ar-Rahman. Malaingkan in yan na ulung, kutub lang di ha babaw sin dunya ma-expire. Unu yan? Ulung ha pagkaun, pag-inum, pagbagyu, paghinang bay, in yan na ulung, wayruun pagpi' sin Allah, irihil niya sa katan-katan, ipun niya ha babaw sin dunya. Sibu' ra in nagsambahayang, wala' nagsambahayang, sibu' ra in mabuntul, bingkuk, in yan katan, irihil sin Allah. Unu yan tu? Pagkaun, pag-inum, panamungun, paghula', alta', degree, in katan yan irihil sin Allah, ha Muslim, iban bukun Muslim. Bingkuk, mabuntul. Amuna yan in meaning sin Ar-Rahman. Ya. Di' mu yan ma-stop, amu ini, ma-stop mu na, "Ya Allah, ayaw burhi di siya, kari siya magsambahayang." Di', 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 di'. Di'. Di' mu yan makaya, irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na si Ibrahim, na migyu-migyu na kuwan sin Allah, pasal ini duwaa niya in Baytullah, laung sin Allah, laung sin Ibrahim, رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. Ya laung sin Ibrahim, "Ya Allah, hinanga in hula' ini a peaceful. Iban rizki in hula' ini ha rizki mataud. Bungang kahuy atawa unu rizki mabanus." Yaun na dimatung. Malaingkan laung sin Ibrahim, amura kuman in dihili sa rizki mataud, iban kayamanan, magkagad kaymu. Iban magkagad sa adlaw kiyamat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقال ومن كفر. Laung sin Allah, maskin magkapir kaku' dihilan ku ra. In kabayaan Ibrahim, exclusive lang. Exclusive sa siyu in nagsambahayang, siyu in nagkagad sa agama Islam. Laung sin Allah, di', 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 di'. Pasal in dunya, Ar-Rahman in pangan ku. Imining sin Rahman, maskin di' magsambahayang, bulaug, palahubug, bingkuk, dihilan ku rahmat. Unu yan na rahmat? Rahmat, expire on expiration niya. Di' lang sa dunya. Unu yan? Pagkaun, pag-inum, panamungun, kotse, paghula'. In katan yan na rahmat sin Allah kātu'niyu, ma-expire ha babaw sin dunya. Matay kaw way na. Malaingkan siyunuran niya Ar-Rahim. Unu in Rahim? Awn laung sin Allah, irihil ku rahmat exclusive lang. Unu in Rahim? Exclusive lang sa manga tau kalasahan ku, miyamagad sa daakan ku, miyamagad sa kabayaan ku. Rahim. Unu yan? Irihil sin Allah, Dihilan niya sa pag-agama mabuntul. Amu laung niya, exclusive rahmat. Bukun katan-katan tau dihilan sin Allah sa agama mabuntul, di'. Ya, hangkan na namayta' hi Nabi Muhammad in agama Islam mabahin sa 73. Hambuuk na in taymaun sin Allah, in 72 reject. 73 laung sin Rasul in mabahin in magrupu in agama ku. In 72 reject, hambuuk na in taymaun sin Allah. In meaning sin hambuuk yaun, tiyu-tiyu ra in dihilan sin Allah. Siyu lang in kalasahan niya. Siyu lang in kabayaan niya. Hangkan na, maatud natu' bihaun in kamatauran na Muslim, naglapal sa la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah, Muslim, malaingkan palpak in pag-agama. Wala' kiyarihilan. Hangkan na in kada isa katu'niyu, di' taymaun sin Allah in sambahayang natu', di' natu' makaduwaa in ihdinas siratal mustaqim. Di' matayma' in sambahayang mu, in pagbayta' mu, إياك نعبد وإياك نستعين. Allahu Akbar, di' matayma'. Subay iduwaa mu, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, ipahati mu kāku' in agama mabuntul, agama karidaan mu, agama pasurun mu pa surga'. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Biya' pag-agama sin manga tau kiyalasahan mu. Hisiyu kiyalasahan mu yan? Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Wayruun nasabbut duun in kamaasan, kalasahan sin Allah, wala'. Wala' nasabbut sa kakitab-kitaban in kalasahan sin Allah in kamaasan. Malaingkan iruan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala kalasahan sin Allah. Malaingkan way naka-declare sin Allah. In naka-declare sin Allah kalasahan niya, Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Hangkan yadtu ha sambahayang natu', اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ya. Yan in amu ini parkala' sin agama natu' ini. Awn lasa sin Allah, rahmat niya, general. Magsambahayang, di' magsambahayang, dihilan niya, tukbalan niya. Unu yan? Pagkaun, pag-inum, panamungun, paghinang bay, paghulaan kotse. In katan yan, way pagpi' sin Allah, dihil niya. Malaingkan in pag-agama, pagpi'un niya lang. Pagpi'un sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, sample na hadja matarang, clear. Pagsambahayang na hadja jamaa, mabanus kitaniyu hapi-hapi. Sawpama in katan tau hapi-hapi kasumud pa masjid mahipu'. Malaingkan in amu ini, baya sin pusu' sin kada isa katu'niyu magsambahayang ha masjid, wala' ha lima sin kada isa katu'niyu. Yadtu sa power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin tukbalan niya. Hangkan na biya' ini, tungka sap, duwangka sap. Di' makainu-inu, pasal laung sin Allah, aku in magpi'. Aku in magpi'. Kasawpama in Allah Subhanahu wa Ta'ala, katan-katan tau hapi-hapi, karihilan pangatayan mabaya' magsambahayang jamaa. Mahipu' kitaniyu. Mahipu'. Allahu Akbar. Malaingkan makabalik natu'. Pagpi'un da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in katan kamu manga amu ini masug magdungug, masug magjamaa. Way bayad, di' ka makakaya magbayad sa pagsukul mu pa Allah. Hangkan na yadtu in sikretu, karungugan mu in magbang, حي على الصلاة, unu in sambung mu? لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة، لا حول ولا قوة إلا بالله. Unu in meaning niya? Ya Allah, uri mu aku kaulungan, na di' aku maka-attend madtu. لا حول ولا قوة إلا بالله. Manawag-tawag in magbang kari kamu, ka magsambahayang kitaniyu sa jamaa, ka supaya kitaniyu kaulungan sin Allah. Isambungi, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Allah, uri mu aku kaulungan, di' mu aku dihilan rahmat, na di' aku makakaya madtu pa masjid. Mayta' yadtu? Awn yadtu hinangan ka sin Allah sa parsababan maproblema kaw, may busy kaw, atawa awn sakit mu, na di' na kaw makakari. Allahu Akbar. Pasal sin condition, pagtikang mu, way sakit, alhamdulillah, dihilan aku sin Allah sa amu ini rahmat. Ya, hangkan na, sawpama aturun natu', wayruun, di' kitaniyu makakaya magsukul sa ulung sin Allah katu', di'. Di'. Ya. Amu ini exclusive yaun na dihil niya katu'niyu pag-agama mabuntul. Ganahan kita huminang sa agama niya. Ganahan kita magbati sasubu, exclusive in ulung yan. Bukun katan tau dihilan sin Allah, di'. Tumtuma niyu tuud. Panagsa', in dihilan sin Allah, sa kondisyon magsambahayang subu, panagsa'. Bukun katan-katan. Ibutangun Nabi, kita' niyu na ini nagsambahayang Maghrib, Isha. O, kabakan natu' pagdatung sin subu, di' makabati. Lisuan, di' na. Allahu Akbar. Unu yadtu? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagdihil kaymu. Ya, awn na isab katu'taniyu. Pasal kalasahan siya sin Allah, way pa subu nakabati na. Way pa subu nag-ayil na. Allahu Akbar. Unu, kabayaran mu yan ha ulung sin Allah. In kaibanan yaun nagnganganga naghaguk. Di' mu kabayaan ha ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tuwan, yari kitaniyu sa ayat, ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu, in manga manusiya', na-out sila, nalawa' sila sa ulung sin Allah. Nalawa'. Yari ha babaw sin dunya, nagkinabuhi, in dihil hadja sin Allah kanila pagkaun iban pag-inum. Marayaw in paghula', marayaw in pamadju', malaingkan wala' dihilan sin Allah sa pag-agama mabuntul, wala'. Wala'. Allahu Akbar. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله. إن الذين يكفرون بالله ورسله. Sabunnal-bunnal laung sin Allah sila yadtu simusulang. Wala' nagkaagad sa Allah, iban wala' nagkaagad sa manga karasul-rasulan niya. Wayruun ulung sin Allah. Biya' diin in pagsulang, pagkapir pa Allah. Tumtuma niyu, upat ka parkala' apabila awn masulang mu sa upat ka parkala', isuud mu sa pangatayan mu in nakapagkapir kaw pa Allah. Nakapagkupur kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kaw makapagkupur pa Allah, nalawa' na kaw sa lasa niya iban ulung niya. Ika-number 1, الكفر بوجود الله. Di' kaw magkaagad sa awn Allah. Awn biya' na manga manusiya'. Apabila asubuhun, mayta' ini awn manga bud, awn manga dagat, awn manga isda', na laung niya tabiat na sin dunya yan. Tabiat na yan sin dunya. Allahu Akbar. Wayruun niya naghinang. Allahu Akbar. In manga kahuy sa bud yaun, nagtubu na hadja sa wayruun nagtanum. Kami laung niya tabiat. Okay? In yan na manusiya', biya' tuud pangatud niya, kapir. Pasal in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, katan-katan ha parkala' ha babaw sin dunya ini, di' maawn, wayruun napapanjari kaniya. Yan in akida natu'. Katan-katan makita' natu' ha babaw sin dunya ini. Di' maawn, ya sa tabiya' na awn napapanjari kaniya. Bukun amu ini biya' timubu na magtuy sa baran-baran niya, di'. Kaya, na apabila makasud sa akal mu, awn biya' ini, manga kuwan na, biya' manga scientist, di' sila magkaagad sa awn Allah. Di' sila magkaagad. Na total, kapir kaw. Apabila di' kaw magkaagad sa awn Allah, in napapanjari sa katan-katan, ha, na lamud kaw sa nagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, tumtuma niyu. Kailangan in kada isa katu'taniyu in iman natu', katan-katan piyapanjari, awn napapanjari kaniya. Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasal critical na isab, awn na isab manga grupu sin manga Muslim, na in Allah di' makahindu'. Di' pwede ihindu' mu. Malaingkan, maskin hawnu, yaun siya. Medyo critical na isab akida yan. Pasal in garugtul niya Qur'an. الرحمن على العرش استوى. Mismu siya namayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadtu ha taas sin aras niya. Yadtu ha taas sin aras niya. Ubus, laung mu di' pwede ihindu'. Allahu Akbar. Awn biya' na manga Muslim. In Allah, wala' diri, wala' didtu. Wala' sa sulud sa dunya, wala' sa labas. In question, hawnu? Allahu Akbar. Kita' ini katulibagbag sin manga akida. Allahu Akbar. In akida natu', di' na kita na sumabut sa manga dugaing. In akida natu', in Allah, yadtu ha taas sin aras niya. Kikita' niya in katan-katan hibal, bichara sin katan makhluk niya. Sibu' ra in matapuk iban matampal. Ya. Hangkan na si Daud. Si Daud. Jibril. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuuk atawa malayu'? Laung sin Jibril, mayta'? Na bika malayu', na bika pakusugun ku, ipagtawag ku kaniya. Na bika masuuk, mag-agas-agas lang. Laung sin Jibril daw, kari ka. Piyaagad hi Jibril hi Daud, miyadtu sila sa būd batu. Ampa sipak hi Jibril hi būd yaun, pak, sipak niya. Simud na sila madtu pa sipak yaun. Pagdatung pa ha lawm, pasal in katan būd yaun, pitu ka, amu laung niya, pitu ka kuwan in taas niya. Ha? In unum pababa', hambuuk lang in nakaguwa' yan. In būd yan, hambuuk lang. Sa' tu pa, 7 ka hektar in haba', in 6 ka hektar ha sud. Hangka kuwan da in amu ini nakaguwa' yan. Hangkan na in būd yaun di' maus-us, matibay. والجبال أوتادا, laung sin Allah. والجبال أوتادا. In-explain sin Allah in būd, أوتادا. Unu in أوتادا ini? Apabila kaw maghinang sa amu ini biya' tent. Tent, ha? Na di ba, awn yan ikuwan na hag, pukpukun. Ha? So, upama in haba' sin hag biyaan, ha? Isud mu in tubtub diin makaguwa', tiyu'-tiyu' ra kuman. Okay, ha? In kamatauran, malublub pa lawm. Hangkan laung sin Allah, والجبال أوتادا. In būd yan na makita' niyu laung sin Allah. Hatu pa, 70%, in 6% ha lawm. 1% di' lagi' nakasud pa guwa' yaun. Sipak hi Jibril in būd, batu, simud sila. Laung sin Jibril, Daud, awn na makita' mu? Laung niya, wayruun. Tigidlum. Allahu Akbar. Pagdatung pa lawm, awn na isab batu. Sipak hi Jibril in batu. Duun sa lawm sin batu yaun, awn ud asibi'. Ud asibi'. Taniyu ha? Būd, sipak, simud hi Jibril iban hi Daud, awn na isab batu ha lawm kita, sipak hi Jibril, awn ud ha lawm. Laung sin Jibril, Daud, karungugan mu in tingug niya. Laung niya, magkalawa'. Magkalawa' laung niya tingug sin ud yaun. Laung sin Jibril, Daud, in tingug sin ud yaun, masawa', matampal pa Allah. Daud, in tingug sin ud yaun ha lawm sin būd, ha lawm sin batu. Karungugan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yan pa laung sin Jibril, in tingug bukun nakasud pa lawm, tingug mu, duun sa dunya, di' karungugan sin Allah. Allahu Akbar. Hangkan na, in labi marayaw, apabila kitaniyu magduwaa, ha ulian sin sambahayang, ikaw lang in makarungug. Ikaw lang in pagduwaa. Bukun biya' manga tagna', pagduwaa tagna' upa music. Malingkat mamu laung niya tingug sin imam mu magduwaa. Na! Allahu Akbar. Ikaw lang in pagduwaa, ikaw lang. Bahasa Samal, bahasa Tausug, basta ikaw lang in pagduwaa. Pasal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, karungugan niya. Ikaduwa sample niya si Yunus. Yadtu ha lawm sin isda', naputus sin tinai sin isda'. Yadtu ha lawm sin dagat. Mayta' kiyarungugan niya in tingug duwaa sin Yunus. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Laung sin Allah, ipun ku yan, kalasahan ku, mayta' yan? Kiyaun sin isda'. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali na solid kitaniyu, sa' in akida natu', Allah yaun siya ha taas sin aras niya. Malaingkan maskin yadtu siya taas sin aras niya, katan-katan kitaniyu, makita' niya, karungugan niya. Okay? Yan na. Di' kitaniyu magkagad sa akida sin kaibanan, na maskin hawnu kaw yaun in Allah. Kaya, magkagad kitaniyu sa yaun in Allah, apabila in ilmu', power sin Allah, yaun kaymu. Okay. Okay, raw, mikajat sin Allah, yaun kaymu. Ha? Maskin si Musa, nagpangayu, magpakita' lang in Allah kaniya, wala'. Allah. Ubus yaun niya magad kaymu in Allah. Tulun, Allahu Akbar, ha. Kaya yadtu in akida natu', ha. Makalamud kitaniyu sa nagkapir pa Allah, apabila di' kitaniyu magkagad sa awn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na mataud in manga basis natu', manga dalil natu' sa awn siya. In katan-katan piyapanjari ha babaw sin dunya, mustahil, di' matayma' sin akal natu' in wala' napapanjari kaniya. Okay, okay? Tu, matawag in manusiya' nagkapir pa Allah. Matawag. Al-kufru birrububiyyah. Apabila di' siya magkagad sa amu ini manga hinang sin Allah di ha babaw sin dunya. Unu in hinang sin Allah, in Allah kulla yawmin huwa fi sha'n. Unu in kulla yawmin huwa fi sha'n, in manusiya' taga rangku, ibaba' niya. In manusiya' way rangku, itaas niya. In manusiya' way sakit, dihilan niya sakit. In manusiya' taga sakit, igun niya sakit niya. In yan katan, hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. In manusiya' pobre, hinangan sin Allah mataud sin. In mataud sin, hinangun sin Allah pobre. Allahu Akbar. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Allahu Akbar. In katan-katan situation sin parakala' sin dunya, di' makahibal, di' makamove, ya sa tabiya' na iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Yan in parkala' niya. Di' kitaniyu makakari sa masjid, o bukun kahanda sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, nakawa' natu', ha? Yan, kailangan magkagad kitaniyu sa katan-katan hibal natu', katan-katan situation natu' sa dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala in napapanjari. Hangkan na in kailangan kaymu lang, tumabuk. Dimatung in sakit. Ayaw ka mag-angal. Allahu Akbar. Alhamdulillah, tabukun ku. Malaingkan magpaubat da isab sa manga ubat ay inibutang sin sara'. Malaingkan, apabila magdubdub kaw, mayta' man ini naglilima waktu aku, di' aku sa mayta' ini dihilan pa aku sin Allah sa sakit. Di', ayaw. In Muslim, tabuk lang kaw. Situation mu sa dunya. Taslim, tabuk kaw. Paikhlasa, pagputi pangatayan mu, Allah in katan-katan parkala' niya. Unu in paratungun niya kaymu, apabila kaw nag-ibadat, in panabukbukan niya, amu yan di' makarayaw kaymu. Tumtuma niyu, ha? Unu in irihil sin Allah, atawa kahanda mu, iyangan-angan mu, makawa' mu, wala' mu nakawa'. In tabuk mu kaniya, amu yan di' makarayaw kaymu. Allahu Akbar. Ya Allah, hinang ku na in katan-katan, wala' mu dihil, in meaning niya, amu na yan in makarayaw kāku', tiyabuk ku, ya Allah. Allahu Akbar. Kung di' mu tabukun, naru na tumag na mag-wild kaw. Maghubung kaw, mamilong niya sa makahilu', supaya laung niya malawi problema. Na, nalawa na kaw sa pasing. Okay? Yan in situation sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari katu' taniyu. Ika number 3. Ika number 3, mahinang kaw kapir. Kufrul uluhiyah. Yan bitaw kufrul uluhiyah. Di' kaw mag-ibadat. Di' kaw magsambahayang. Di' kaw sumud sa masjid. Di' kaw manaraka. Di' kaw manabang. Apabila ini in kari mu hinangun, in tawag kaymu kufrul uluhiyah. Allahu Akbar. Matawag kaw kapir. Pasal wala' mu hinang in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ini in kari mu hinangun, makapir na kaw. Labi-labi na in lima waktu. Pasal nasolid in manga ulama, manga sahaba, Sa' in katan daakan sin Allah, karibu pa hinangun, medyo-medyo dusa pa. Ugaid oras sin sambahayang ibin mu, way na kaw. Nalawa' na kaw sa passing ha agama Islam. Hati niya, nalawa' na kaw sa likusan sin agama Islam, nakaguwa' na kaw. Apabila di' mu hinangun in sambahayang. Duun na isab nakawa' in way na pinaka-espesyal a ibadat pa Allah, yatabi na sambahayang. Way na pinaka-espesyal. Unu na isab in dalil niya? In tuktuk mu yan na espesyal, in hilublub mu sa pisak, lupa'. Pasal sin pagkaagad mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, in Nabi Muhammad tiyap-tiyap magproblema sa dunya, in order sin Allah kaniya, واسجد واقترب. Pasal in Nabi Muhammad manusiya'. Sumud kaniya in problema, karukaan sa dunya, na laung sin Allah, di' na kailangan magpa-check up kaw sa doktor, di' na kailangan madtu pa kaw sa hospital, di', واسجد واقترب. Sujud ka lang laung sin Allah, pasal maig in problema mu. Duun na isab kiyawa' sin manga ulama, apabila in sambahayang kari makaig sa problema mu, wala' tiyabuk sin Allah. Wala' tiyabuk sin Allah. Pasal in sambahayang, asal na tiyabuk sin Allah, Allahu Akbar, nalaway problema. Nalaway problema. Ugaid pila nagsambahayang kaw, Allahu Akbar, gam gimana pi problema mu? Wala' tiyabuk sin Allah, wala', wala'. Pasal in sambahayang makaig sa problema. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasul kan Jibril, يا بلال، أرحنا بها. Laung sin Rasul, Bilal, nagpangkat in problema ku. Bang na kaw supaya malawa'. Bang na kaw supaya malawa'. In meaning niya, in pagsambahayang, ubat sin Nabi Muhammad sa problema. Na bihaun ini, napanagsa katu'taniyu in biya' yadtu in maniyat niya. In kamatauran katu'taniyu, tabiya' da kuman apabila magbang, yan na isab laung niya in nakadisturbo yan. Mabinta na isab laung niya hinang, Allahu Akbar. Hati niya makadihil problema. Wala', wala'. Wayruun resulta niya sambahayang. Ugaid apabila in sambahayang mu, Allahu Akbar. Na, simudi ka kondisyon makug, makuyag ku pasal. Yan na isab in panawag. Tiyabuk sin Allah in ibadat. Ugaid apabila Allahu Akbar, problema na isab, bayta' dimatung na isab in waktu na isab ini, Allahu Akbar. Wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadat. Wala'. Wala'. Kaya, yadtu in number three, mahinang kaw kapir pa Allah, pasal namayta' إن الذين يكفرون بالله. Amu ini makapagkapir kaw pa Allah, apabila kaw di' mu hinangun in ibadat, daakan niya ibadat kaniya. In muna-muna uwan niya, sambahayang. Kaya, ika number four, mahinang kaw makapagkapir pa Allah, na apabila di' mu siya tawagun sa pangan niya, atawa di' mu siya papagsipatun sa sipat niya. Biya' manga grupu sin manga ulama bihaun. Laung niya in Allah, wala' duun sa taas sin aras. Ay na, kapir kaw duun. Pasal mismu laung namayta' yadtu ha taas sin aras, laung wala'. Critical ini, kamataud manga grupu sin manga Muslim, di' magkahagad sa in Allah yadtu ha taas sin aras. In Allah, maskin hawnu yaun siya. Allahu Akbar. In Allah, di' siya maulung. Di' siya malasa. Pasal in paglasa, sipat sin manusiya'. Na. Allahu, awn manga grupu sin manga ulama biya' yan. Allahu Akbar. In Allah, nakabayta' in Nabi Muhammad, in Allah kada alas 3, alas 2, magbaba'. Laung sin manga ulama kaibanan, di'. Bukun siya in magbaba'. Pasal laung niya, bika magbaba', in meaning niya, in langit hikaruwa, yadtu ha taas niya. Di' pwede. Gamitan nila sa akal. Sawpama laung niya, magkahagad kita sa magbaba'. In meaning niya, yadtu ka ha taas niya in pitu, unum, lima, upat, tulu, ikaruwa. Kaya yadtu siya sa baba'. Jadi, kunu' sin akal ta in, awn pa mataas sa Allah. Allahu Akbar. Kita' niyu. Biya' ini manga akida, mataud in kalaung. Mataud. In pagkahagad natu' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Magkahagad kitaniyu sa in Allah, magbaba', kala alas 2, alas 4. Biya' diin, di' natu' kaingatan in situation unu ba, duun sa taas na ikaw, di' na basta magbaba'. Pasal sin situation sin langit pa laung. Duun na duun. Duun ka magkahagad ka in akal mu yan, asibi'. Di' mu kaya pitulun. Allahu Akbar. Basta in kaymu lang, pagkahagad kaw sa in Allah magbaba'. Pasal in sila yan, manga kaibanan, manga Muslim, in panghati nila sa pagbaba' sin Allah, biya' hagdan. Malaingkan bukun biya' pagbaba' sin makhluk niya. Maghagdanan. Biya' diin. Wallahu a'lam, di' natu' kaingatan. Basta importante magbaba'. Yan na. Mataud hangkan na, mataud in manga Muslim, duun kalarak hika-Islam niya. Mataud. Allahu Akbar. Ha? In Allah di' marugal. Pasal in marugal yan sipat sin manusiya'. Hangkan na awn manga biya' awn manga ulama laung niya, in sipat sin Allah kawaan. Na, katulibagbag. Allahu Akbar. Mayta' yadtu in piyapagsipat nila kawaan? Allahu Akbar. In sipat sin Allah, in akida natu', in sipat sin Allah, mas mataud pa sa pangan niya. In pangan niya 99, in sipat niya mas mataud pa duun. Bukun kawaan. Allahu Akbar. Ha? Yan na. Malaingkan in akida natu' sa sipat sin Allah, ليس كمثله شيء. Wayruun kasibu niya sa makhluk niya. Hangkan na, awn na sa manga grupu sin manga Muslim. In Allah, makarungug, malaingkan way taynga. Pasal laung niya, mikabutangan mu taynga na, biya' manusiya'. In akida, makarungug, way taynga. Makakita', way mata. Na. Allahu Akbar. Unu na karupangan aku? Awn na akida, awn na asal. ليس كمثله. Makarungug, awn taynga niya, malaingkan di' natu' makaya isibu sa manga taynga sin manga, di' natu' kaingatan. Allahu Akbar. Makakita', awn mata niya. Malaingkan, di' natu' kaingatan, way kasibu niya. ليس كمثله شيء. Allah. Di' pwede pamungun natu' biya' mata sin Milikan, atawa biya' mata. Di', di', di'. ليس كمثله شيء. Tubtub kahadja sa awn mata niya. Makakita', makarungug. Malaingkan pasal sin unu in dagbus, hawnu na kabutang. Ayaw na. Wala' kaw dihilan sin Allah sa power sa kaingatan mu yan. Wala'. Wala'. Wala' kaw dihilan sin Allah. Ha, kaya na. Hangkan na. Wayruun pusin pag-ibadat sin kitaniyu apabila di' kitaniyu maingat sa yan. Amu ini panawhid pa Allah sa pangan iban sipat niya apabila wala' di' mu kimugdan, wayruun pusin pagsambahayang, wala'. Wala'. Hangkan na kailangan tuud in knowledge. Magdungug kitaniyu sa manga bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamismu Allah, kari natu' kaingatan, wayruun sambahayang mu palpak. Palpak. Ya. Yan in parkala' niya. Hangkan na, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ilmu mu na. Hatiya mu na in unu ba in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa kaw sumujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero mika pangjamba, di' taymaun sin Allah in jamba-jamba yan, di', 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 di'. Kaya, yadtu in kailangan, pasal na mayta' ilaw, إن الذين يكفرون بالله. Sabunnal-bunnal laung sin Allah in sila yadtu, nagkupur pa Allah. Biya' diin nagkupur, amu ini tulu yadtu. Di' kaw magkahagad sa awn siya. Di' kaw magkahagad sa manga kita' mu ini in napapanjari Allah. Di' kaw magkahagad sa adlaw-adlaw, in activity sin Allah, awn itaas niya, awn ibaba' niya. Awn dihilan niya kayamanan, awn kawaun niya. Awn buhiun niya, awn patayun niya. Amu laung niya, hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magkahagad kitaniyu sa in yan, katan parkala' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makapagkapir na isab kitaniyu, apabila di' natu' hinangun in daakan niya. Laung niya tawhidul uluhiyah. Okay. Makapagkapir na isab kitaniyu pa Allah, apabila di' natu' kaingatan in pangan niya iban sipat niya. Ya, kumataw di' karungugan natu' sa mag-lecture laung niya, kawaan sipat. Na, nakapakay ini utuk mu, mayta' dihilan mu in Allah sa kawaan sipat. Allahu Akbar. Jadi parkala' ini manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha. Kaw akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, mas mabanus pa in sipat sin Allah kaysa pangan niya. Allahu Akbar. Ya. Malaingkan in kaida natu', ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun kapantay niya sa makhluk niya, wala'. Di' pwede isibu natu', ipantay natu' sa makhluk niya. Kaya, ikaruwa, makritikal kitaniyu, makapagkapir kitaniyu sa manga rasul niya. Matawag na isab kaw kapir, Wa di' kaw magkahagad sa manga propeta niya. Hangkan na in Yahudi, kapir. In Christian, kapir. Mayta' yadtu? In kiyagaran nila hadja in Yahudi si Musa. Pagdatung kani Isa, ini-reject nila si Isa. Allahu Akbar. Christian na isab, kapir. Pasal in kiyaagad nila lang si Isa. Pagdatung kay Muhammad, wala'. Allahu Akbar. Ha? Hambuuk hadja ribu tabu' ku na propeta, matawag na kaw kapir. Hambuuk lang. Hangkan na in Muslim, nagkaagad sa katan-katan. Dayn kani Adam, sambil kani Muhammad, nagkaagad katan. Nagkaagad kitaniyu kani Ibrahim, kani Nuh, kani Daud, kani Yusuf, kani Musa, kani Isa, nagkaagad kitaniyu katan-katan. Malaingkan, pagdatung sin Muhammad, in katan sila yadtu kiyatabunan na. Malaingkan, di' pwede kita, di' kami magkaagad kani Isa. Ay, di', di', makapir kaw. Nagkaagad kitaniyu kani Isa, propeta. Malaingkan kiyatabunan ni Muhammad na. Naka-lecture ku kaniyu, ha. In Nabi natu' Muhammad, in pinakamarayaw a propeta. Hangkan na yadtu pagdungug hi Musa, sa' amuna in nila sa Nabi, nagduwaa pa Allah, sa' mahinang ummat hi Muhammad. Laung sin Allah, no. Pagdungug hi Isa, in si Muhammad pinaka-the best a propeta. Laung sin Isa, "Ya Allah, hinanga aku ummat niya." Laung sin Allah, "Approve." Hangkan na yadtu, gumuwa' si Isa. Allahu Akbar. Pagguwa' niya, di' siya mag-claim sa Nabi. Allahu Akbar. In claim niya, ummat hi Muhammad. Allahu Akbar. Maka, na, naru na isab, narupang na isab in manga tau, kalaung niya, nagbalik laung niya, "Jesus is coming." Amu na, maabut Jesus is coming. Ha? Malaingkan in pag-coming niya di ha dunya na bukun siya propeta, bukun siya maghinang agama dugaing, di'. Support siya sa agama ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaingkan in power niya, yaun naman in power niya. Power ni Isa alayhi salam. Hangkan na yadtu nakawa' niya duwaa, in mahinang ummat hi Muhammad. Na, na bihaun nagtatagad. Nagtatagad sa makaguwa' ha dunya mahinang ummat hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na tuwan, makakug, makakuyag. In ikaw, original a ummat hi Muhammad. Maskin si Isa nagpangarap sa mahinang ummat hi Muhammad. Nabi na yan, Nabi. Ubus ikaw, Allahu Akbar. Mayta' ini magbid'a pa kaw? Sumulang pa kaw sa pag-agama sin Nabi Muhammad, in Nabi Isa nagduwaa, mahinang siya ummat hi Muhammad. Ubus ikaw, magsulang ka sa agama ni Muhammad. Unu nakatulibagbag, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Amu na ini kaibanan na sikritu, si Isa magbalik, nakawa' sin duwaa niya. Ha mahinang siya ummat hi Muhammad. Allahu Akbar. Ha? Ubus ikaw, ayaw na kaw ummat hi Muhammad, magguwa' pa kaw, ka magbid'a kaw, mag-agama kaw sa way nagpakay sin agama sin Nabi Muhammad. Makapakay in utuk mu, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Kaya, yadtu manga kataw-taymanghuran, mahinang kitaniyu makapagkapir, tungud sa manga propeta, apabila di' kitaniyu magkaagad kanila. Awn hambuuk kajari natu' kagaron, total kapir kaw. Total. Pasal hambuuk kajari mu kagaron sa manga propeta. Manga propeta sin Nabi Muhammad, Allah, total nakapagkapir kaw sa katan-katan. Dungugan niyu. Dungugan niyu bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk lang in di' mu kaagarun na propeta niya, total katan-katan, way mu kiyaagad. Ha? Laung sin Allah. Sa Suratu Shu'ara, كذبت قوم نوح المرسلين. Piyahimuting sin kawm ni Nuh in manga propeta. In grammar sin Allah, manga, malaingkan hisiyu lang in piyahimuting nila. Hisiyu lang in piyahimuting sin kawm ni Nuh. Hisiyu lang? Si Nuh. Way sila nagkaagad sin Nuh kani Nuh. Malaingkan in bayta' sin Allah, piyahimuting sin kawm ni Nuh in manga propeta. Allahu Akbar. Gitutal niya sa manga. Di' manga in, hisiyu lang niya lang, si Nuh. Duun kiyawa' sin manga ulama, in hambuuk lang di' mu kaagarun na propeta, in katan-katan, wala' mu kiyaagad. Hangkan na in Christian, Way nila kiyaagad hi Muhammad. Unu in nahitabu' kanila? Total katan-katan way nila kiyaagad. In Yahudi, way nila kiyaagad hi Jesus. Way nila tiyabuk. Total katan-katan manga propeta, ini-reject nila. Allahu Akbar. Hambuuk na isab ulung sin Allah kātu'niyu, in kitaniyu katan-katan nagkiyaagad natu'. Dayn kani Adam, sambil kay Muhammad, baw. Allahu Akbar. Nagkaagad kaw kani Lut? Huun, Nabi. Nagkaagad kaw kani Hud? Huun. Katan. Malaingkan pagdatung kay Muhammad, nagkaagad aku kay Muhammad, iban agama ni Muhammad, naputus niya na in katan-katan manga agama alimabay. Muhaiminan, ibig sabihin muhaimin ini, naputus niya na. Di' na pwede basahun mu, agarun pasal yaun na. Hati niya biya' kahantang, na-reject na. Pagguwa sin Qur'an, in katan-katan kakitab-kitaban, na-reject na. Reject na. Okay. Hangkan na biya' kahantang in Yahudi bihaun, masi-masi ra man nanggumput sa Taurat, in manga Christian na masi-masi ra man nanggumput sa Injil, na biya' kahantang pan, aki makaun sila sa pan bahaw. Bahaw. Allahu Akbar. Ay, na kabarakat niya. Hisiyu in nakaig sa kabarakat niya? Qur'an. Qur'an, Allahu Akbar. So, upama di' sa pagpresidente, manusiya' pa manusiya'. Di' pwede yaun na si Marcos timitindug na in agarun mu, balaud hi Duterte. Pasal way na. Ipabilanggu ta kaw laung hi Marcos, mayta' yari na aku presidente, in agarun mu, limabay presidente. Allahu Akbar, ha? Yadtu manusiya' pa manusiya', walillahil masalul a'la. Ha? Si Marcos, laung niya kami ini support pa kami sa gobyerno ni Erap. Laung si Marcos, ibilanggu ta kamu yari na aku, aku na in presidente, mayta' di' kamu makaagad kāku'. Allah. Walillahil masalul a'la. Yari na hi Muhammad, way expiration sin balaud niya. Sambil kalarak sa dunya, wayruun expiration niya. In katan-katan kumumput sa balaud hi Isa, balaud hi Musa, balaud hi Ibrahim, di' na magbarakat. Di' na. Kailangan magad kaw sa amu ini balaud hi Muhammad. Dungugan in bichara sin Nabi Muhammad. Dungugan niyu. Hadisun sahih. Wayruun laung sin Nabi Muhammad makadungug kāku' a Yahudi iban Christian. Wayruun laung sin Nabi Muhammad sa babaw sin dunya a makarungug kāku', a nabi aku, a Yahudi iban Christian. Ubus di' sila magkaagad kāku' laung sin Nabi Muhammad, yasa tabiya' na naraka sila. Hadis. Allahu Akbar. Wayruun Yahudi, wayruun Christian, a makarungug kāku' laung sin Nabi Muhammad. Ubus di' sila magkaagad kāku', yasa tabiya' na naraka sila, u di' sila magkaagad kāku'. Hangkan yadtu in akida natu', katan-katan Christian, katan-katan Yahudi, naraka. Kaya kaw magduwa-ruwa. Ugaid apabila ipahindu' kaymu, maya in ugangan ku yadtu kapir, naraka. Di' kita makapamun, pasal way pa miyatay. Ugaid mika general, pwede kita mamun sa katan-katan way nagkaagad sa kani Muhammad, agama ni Muhammad, naraka. Tuntung niya in akida natu', ah. May si Pedro. Ay, di', way pa miyatay. Way pa miyatay, Allahu Akbar, ah. Basi magbalik Islam. Okay, ah. Okay, now, general, katan-katan. Okay, ah. Yan in parkala' sin agama natu'. الكره لهم وما جاء بهم. Mahinang kaw kapir na isab apabila rugalan kaw kanila. Nagkaagad kaw, malaingkan diyurugalan kaw. Allahu Akbar. Diyugalan kaw sa kani Isa, diyugalan kaw kani Musa. Kiyabunsihan mu in Isa, iban si Musa, kiyabunsihan mu. Makapir kaw, makapir. Makapir kaw. Biya' Yahudi, kiyabunsihan nila si Isa. Kay in tuhma nila, a nagzina. Kapir kaw. Allahu Akbar. Ha? Three, مخالفة أوامرهم. Sulangun mu in manga pandu' nila. In manga propeta, apabila sulangun mu in arrangement nila, ay makapir kaw. Makapir kaw. Allahu Akbar. Sulangun mu. Ika number 4, apabila di' mu sila singuran. Maghinang kaw sa agama mu, dugaing sa agama nila, maghinang-hinang kaw. Hati niya, nahinang nila na karsada, highway, maghinang pa kaw sa highway mu. Kapir kaw. Allahu Akbar. Ha? Yan in situation sin laung sin Allah, إن الذين يكفرون بالله ورسوله. Sabunnal-bunnal laung sin Allah in sila yadtu, simusulang pa Allah, iban simusulang pa Nabi, manga karasul-rasulan. Hangkan na, in manusiya', sumulang sin Nabi Muhammad, sumulang sin aturan sin Nabi Muhammad, dungugan in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ضل سعيهم. Nalawa' sila ha dan ha dunya, nalawa'. In manusiya' nagsambahayang, wala' nakaagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Nagpuasa, wala' nakaagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Dungugan in bichara sin Allah. ضل سعيهم. Amuna laung sin Allah in manga tau, nalawa' ha dan di ha dunya. Nalawa'. ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Malaingkan laung sin Allah, in pikilan nila, kimugdan sila, marayaw hinang nila. Malaingkan wala' nakaagad sa amu ini aturan sin Nabi Muhammad. Aturan ini katan-katan magbibid'a asubu. Sila in the best, sila in pinakamarayaw. Malaingkan in check mi pagsambahayang nila, wala' nakaagad sa aturan sin Nabi Muhammad. ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون. In sa huna-huna nila, in barakal nila, sila in kimugdan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. أنهم يحسنون صنعا. Pinakamarayaw ibadat nila, malaingkan wala' nakaagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Hangkan na laung sin Allah, ضل سعيهم. Nalawa' sila ha dan. Suratul Kahfi 104 in number niya. Kaya, na manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, tumtuma niyu in pag-agama natu', in shortcut. In shortcut. Kailangan i-check sin kada isa katu'taniyu in pag-agama natu'. Ha? Pasal in kitaniyu, apabila kitaniyu hinglaun, awn manga masakit ha baran natu', di' na kitaniyu makatug magpikil sa kunu' kita magpa-check sa doktor. Mayan masakit in tuhud ku ini, masakit in amu ini, liyug ku ini, kailangan kunsum. Check up sa doktor. Yadtu para sa baran mu. In agama mu yan, mayta' di' mu mag-check up? In baran mu yan, di' mu yan mara ha adlaw kiyamat. Pagkamatay mu 3 days, in baran mu yan najagjag na. 3 days, way na. Allahu Akbar. Malaingkan in agama mu, amuna ini umunung kaymu sa pakuburan, umunung kaymu sa mahsyar, umunung kaymu sa taytayan, ihatud kaniya pa surga'. Agama mu. Mayta' di' mu ipa-check sa adlaw-adlaw, i-check. I-check mu in pag-ayil mu, i-check mu in pagsambahayang mu, i-check mu in akida mu, kasupaya amu ini malaway sakit niya. Awn yadtu manga kataw-taymanghuran katu'taniyu nag-agama, in sakit sin agama niya cancer. Bukun na siya sakit, sakit hinglaw, di', cancer. Di' tabukun sin Allah pasal mayta', way kaw napa-check sa doktor, way kaw nangasubu, unu ba in pag-ayil ku ini kimugdan, way kaw napa-check, unu ba in pagsambahayang ku ini kimugdan. Amu laung niya check, ipa-check mu, ha. Na in agama natu', in shortcut niya, mas priority natu' apabila mu'min kaw, mas priority mu in agama mu dayn sa pagkaun. Mas priority mu in agama mu dayn sa pagkaun mu. Mayta' yadtu? In pagkaun mu yan, mataud pa solution. Malaingkan mapila mapalpak in pag-agama mu, way na solution, way na. Di' kaw makakaun bihaun, gana-gana mahapun, awn yadtu, awn da isab. Malaingkan apabila mapalpak in pag-agama mu, forever in pagkarukaan mu. In pagkaun, halugay sin yari ka ha dunya. Apabila dumatung na kaymu malakal maut, kawaun kaw, way na karukaan mu sa pagkaun. Way na. Malaingkan apabila wala' kimugdan in agama mu, hantud sa hantud problema kaw. Problema kaw sa pakuburan mu, problema kaw sa mahsyar, problema kaw timbangan, problema kaw sa pagtaytay, bagsak mu naraka'. Allahu Akbar. Hangkan na balikan ku. In mu'min, makusug in iman niya, ilaum niya ha pangatayan niya, mas priority niya in agama kaysa pagkaun. Mas priority. Na mataud katu'taniyu biya' tabiya' ku mana. Mataud katu'taniyu nagpanday, nagtricycle. Hayya 'alas salah! Way pakialam. Wala' mu nahinang in mas priority mu in agama mu. In nahitabu kaymu, mas priority mu in dunya ha agama. Hangkan awn kabakan natu' manga Muslim, magsambahayang man aku laung niyu, mika makabak na aku sa usaha. Na! Nagkangingi'. Ustadz, sumud na aku sa masjid, basta makabak aku sa usaha, maluwag na, na sumud na aku sa masjid. In meaning niya, mas priority na in dunya. Kaya, mari na isab sa manga meeting, ini patawag sin kapitan. Na, limabay na duhur iban asar. Way na nakasambahayang mayta' yadtu. Way di' magtugut hi kapitan atawa sin mayor. Way na. Allahu Akbar. Di' makaguwa'. Na, Nakangi'-ngi' kaw, wayruun rahmat ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Pasal, way mu ini pakita' kaniya in priority mu in agama niya. Apabila makita' sin Allah priority mu agama niya, na laung sin Allah, "Kāku' in dunya, kāku' in rizki, kāku' in katantan, aku in mag-distribute." Ugaid apabila makita' ku laung sin Allah kaymu in agama ku 50-50 lang kaymu, na laung sin Allah, 50-50 da isab in pangatud ku kaymu. Allahu Akbar. Amuna in shortcut, فاذكروني أذكركم. Allahu Akbar. فاذكروني أذكركم. Apabila laung sin Allah makita' ku kaniyu in matumtum kamu kāku', siyempre laung sin Allah, tumtum da isab aku kaniyu. Ugaid apabila di' kamu matumtum kāku' laung sin Allah, na wayruun pag-asa niya tumtumun ta kamu. Allahu Akbar. Yadtu lang in parakalan niya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.